Cardom dol marli litum MLA election prang pen karbing long ratum kamatha hur lapen kaning riju alama puthak ke laki BP sarkar hijack plote UCC mate uniform civil code ke pachon bek pu laso puthak ilitum karbi inglong aso atum kaning rehur aputhak ke UCC bang ke non ke chun elo mate Assam Legislative Assembly long pass elo lasi ilitum karbi la pen inglong aso atuma phan ke UCC bang ke nang dutun ibusipu sta itum ke nonamat ke tribal inglong aso poi phetami itum ke Assam along rilong si dun kokla la sapasi ilitum kamatha damangji bang ke lapulo lasi nonamat ke UCC pustame itum karbi lapen inglong akhe do analong ke lut de thai mene stame mo pijo pen ke labang so UCC bang nang lut ta haji mate labang so UCC pen iritum karbi akhe tum tame kasik sak bang do kok ta thak ji ma pu dili matha damlo ilitum ke haku pen tame karbi akhe tum ke chorkli chopijo hai hoi siritum klembom lo lapen inglong arlok longkulong dang pansi itum ke nang ke plan ke phi asin puanta me itum ke than thili ase bangke arkli ponang verlo non bangke isi India angkang pi pen pathik laso pasi Assam Legislative Assembly yang tame UCC pu pathak bangke non ke chun erlo lapen abil tame pass erlo lasi iletum karbi arat lapen long aso tum tame kwantong laso UCC bang ke misanang thek ke long jine ke misan ang thek tong kawita jine poi phetami labang so UCC bang ke non ke chun erlo pass erlo lasi iletum aphan chief minister ang hopen tame ninji lo lasi karbi boro tiba missing lapen kaprek inglong aso atum an along ke UCC bang ke inglong aso tum long ke lili pasi than pachini pon sta kwantong ahok ne sta me chief minister pensi kanahi penak pasi iletum inglong aso tum tame sakbo ning the bang ke de koklo poi phetami iletum aphan mo pajo pen ke labang so UCC bang nang pore chok jima patame ni di matha damlo sta kwantong ahok jine ahok ne sta non matke lapan CM patame nahi pon chalo